Pinya video bang kenen kan esek aphong durga puja festival to las nile to festival along ritnong chingdi nimso kerong lapen hacha kikan laposon dopek nile tum kekan cepate dunji po las nile tum kekan chari bomlo tawang so kekan chari a video le nangli tum nanglang dinno nile tum kekan chari chokli ma lema lagi nangli tum thanak pachini tha pen ke durga puja ma jo bang bomir to ta hema chidam ko tho yo la